O, a'hneiv zorqv yie mbuo cien hnamv nyei dauh dauh mienh muoz, mbuo Iu-Mienh yietc zungv yiem njiec naaiv lungh ndiev, mv gunv yiem haaix norm guoqv mbuo Iu-Mienh nyei fingx. Ih hnoi weic yietc dauh siang yie sienx nyei mienh, yie zoux norm video daaih bun mbuo taux mbuo dauh dauh yietc zungv mbuo sienx Yesu nyei mienh muoz oc. A'hneiv haic duqv buangh meih mbuo aengx yiem norm video yiem Faan Haengc TV. Mbuo ceng mbuo nyei Tin-Hungh, meih mbuo bun Tin-Hungh nyei gong yie, yie maaih Tin-Hungh nyei gong duqv yie naaiv zoux. Laengz zingh Tin-Hungh zorqv yie taux yietc dauh ndo wuov muoz-maac, ninh qiemx zuqc hiuv taux mv kang Ging-Sou nyei waac. Ninh nyei waac naaic se hnangv nor, ninh gorngv, mbuo sienx Tin-Hungh daaih, mienh cingv mbuo mingh zoux cing-jaa fai caux mienh nyanc hnaangx, ninh mbuo sipv jiex mienv, ziec jiex mienv nyei ga'naaiv, mbuo horpc zuqc nyanc fai maiv horpc zuqc nyanc. Liuz ih hnoi yie tov dau maiv dauh muoc nyei fienx. Dau mv dauh muoc nyei waac, yie dau mi'aqv, mv baac ih hnoi yie tov dau daaih gorngv bun mbuo yietc zungv mienh muoz caux jienv yie, caux jienv ninh, caux jienv mbuo yietc zungv dongh wuov sienx Yesu nyei wuov deix gorx-youz, mbuo Iu-Mienh gorngv Iu-Mienh waac wuov, mbuo haih hiuv, mbuo bieqc hnyouv oc. Ih hnoi yie oix gorngv nyei Ging-Sou se yiem wuov Da'yietv Ko^lin^to 10 zaang 23 yiemc mingh lorz 33 yiemc, mingh taux 33 yiemc, maiv zeiz mingh lorz, mingh taux 33 yiemc, taux 11 zaang da'yietv wuov yiemc nyei Ging-Sou yie oix doqc taux nzengc naaiv mingh, bun mbuo mienh muoz caux jienv yie duqv hiuv taux mv kang Ging-Sou oc. Liuz aengx duqv dau taux mv dauh muoc nyei waac, bun ninh duqv hiuv taux. Bun yie wuov hnoi yie dau ninh aqv, mv baac yie mv jangx mv doqc Ging-Sou yiem haaix norm dorngx ndongc haaix, mv gaamv gorngv dingc. Yie gorngv taux yiem naaiv buonv Ging-Sou hnangv, mv baac mv gorngv taux yiem haaix norm dorngx oc. Ih hnoi yie gorngv jienv yiem mv norm video, se gorngv meih buatc meih koi daaih mangc, mangc liuz haaix norm dorngx meih bieqc hnyouv nor, bieqc hnyouv mv bieqc hnyouv aengx naaic jiex ganh dauh. Maaih camv nyei mienh muoz gauh hiuv duqv, gauh mengh baeqc, gauh cong-mengh, ninh mbuo gauh hoqc toux Ging-Sou, ninh mbuo gauh bieqc hnyouv taux Ging-Sou nyei jauv. Aeqv, yie nor bieqc hnyouv zoqc nyei mv kang Ging-Sou yiem naaiv oc. Mbuo caux jienv yie duqv hoqc liuz mbuo dauh dauh, meih tengx yie tengx meih, yie mv dunh yunh. Gorx-youz mbuo dauh dauh fih hnangv nyei maiv dunh yunh, maiv hiuv duqv nzengc. Yie mv hiuv duqv nzengc Ging-Sou nyei eix leiz. Ging-Sou naaiv ndo haic, Ging-Sou naaiv camv haic, mbuo mv haiz duqv hiuv duqv nzengc. Mbuo haiz hnangv wuov nor, mv baac ganh dauh aengx maaih ganh dauh ninh aengx buatc, ninh aengx gauh hoqc toux, ninh aengx gauh hiuv duqv toux, ninh aengx buatc ganh norm dorngx hnangv nor njaaux mbuo. Mv gorngv mingh ndaauv, mbuo daaih mangc naaiv Ging-Sou yiem Da'yietv Ko^lin^to siang-ngaengc waac oc. Mbuo maaih deix mienh muoz siang-sienx daaih, ih zanc yie zoux nyei se weic siang-sienx wuov dauh mienh muoz, siang-sienx nyei mienh muoz, maiv zeiz wuov dauh mv baac siang-sienx nyei mienh muoz. Ninh mbuo maiv gaengh duqv doqc Ging-Sou, ninh mbuo mv gaengh hiuv duqv Ging-Sou. Ih hnoi yie dorh naaiv daaih doqc. Da'yietv Ko^lin^to 10 zaang se yiem siang-ngaengc waac wuov buonv, yiem naaiv huaav dueiv aav lamh nzengc nyei naaiv, mbuo kuaai mingh mbiaauc bung nyei aav lamh nzengc nyei naaiv oc, maaih mbuo naaiv camv. Njang hnoi meih kuaai, meih mbuo kuaai nor maaih mbuo naaiv camv. Liuz yiem ninh nyei nzaangc mborqv jienv yiem naaiv gu'nguaaic naaiv, 1690 wuov pin. Ninh nyei nzangc-pin, mbuo nyei Ging-Sou nyei nzangc-pin yiem gu'nguaaic, maiv zeiz yiem naaiv ga'ndiev. Aeqv, yiem naaiv gu'nguaaic, mbuo mangc naaiv gu'nguaaic naaiv. Liuz ninh nyei zaang se yiem naaiv maengx mv bung, yiem mv bung naaiv, yiem mv bung liuz mbienv, ih zanc yie doqc nyei se mbienv jiex mingh deix naaiv bung naaiv, naaiv norm dorngx. Yiem naaiv mbuo buatc oc. Aeqv, meih mbuo kuaai daaih caux jienv yie doqc yiem norm dorngx Ging-Sou, ninh gorngv mbuox mbuo, gaax ninh gorngv mbuox mbuo haaix norm haaix nyungc haaix nyungc. Yie mv dorh haaix norm dorngx Ging-Sou daaih porv mengh norm dorngx Ging-Sou. Yie ziau naaiv longc norm dorngx Ging-Sou dau meih mbuo nyei waac yaac porv mengh haaix norm dorngx yie bieqc hnyouv nyei porv mengh yiem norm dorngx hnangv. Aeqv, mbuo caux jienv yie hoqc oc. Yiem naaiv 23 wuov yiemc, ninh hnangv nor gorngv mingh, maaih deix mienh gorngv mbuo nyungc-nyungc zoux duqv nyei. Zeiz nyei, mv baac maiv zeiz nyungc-nyungc maaih lamh longc. Mbuo nyungc-nyungc zoux duqv nyei, mv baac maiv zeiz nyungc-nyungc haih ceix mbuo. Jangx longx oc, mbuo haaix nyungc mbuo zoux duqv nyei, mv baac mv zeiz nyungc-nyungc haih ceix mbuo. Naaiv Ging-Sou Baulo gorngv mbuox mbuo hnangv nor. 24, haaix dauh maiv dungx douh ganh duqv longx, oix zuqc zoux bun ga'nyiec nyei mienh duqv longx. 25, yiem hei maaic nyei nyungc-nyungc orv, sueih binc nyanc, sueih binc maaiz nyanc, hnyouv yaac maiv dungx jangx zuqc gamh nziex dorngc, ziouc naaic haaix nyungc. 26, weic zuqc hnangv Ging-Sou gorngv nor, ndau-beih caux yiem ndau-beih nyei maanc muonc benx Ziouv nyei. Yiem 27, se gorngv maaih dauh maiv sienx nyei mienh cingv meih mbuo mingh nyanc hnaangx, meih mbuo yaac maaih hnyouv mingh nor, gunv nyanc ninh mbenc nyei nyanc hopv, hnyouv yaac maiv dungx jangx zuqc gamh nziex dorngc ziouc naaic haaix nyungc. Mv baac 28, mv baac se gorngv maaih dauh mbuox meih, naaiv deix nyanc hopv se ziec jiex miuc-fangx nyei, meih maiv dungx nyanc aqv, weic tengx mbuo sienx, weic tengx mbuox meih wuov dauh mienh maiv zuqc yiem hnyouv gamh nziex ninh nyanc dorngc. 29, naaiv yie maiv zeiz gorngv meih ganh yiem hnyouv gamh nziex nyanc dorngc, se wuov dauh mienh gamh nziex ninh nyanc dorngc. Wuov nyungc se gorngv wuov laanh mienh gamh nziex hnyouv haiz ninh nyanc nor, ninh dorngc mi'aqv. Fuqv bun yie maiv haih sueih binc nyanc, sueih binc nyanc. 30, se gorngv yie laengz zingh liuz Tin-Hungh cing-nzengc, cingx nyanc, mienh weic haaix diuc daanh yie? Daanh yie weic laengz zingh liuz nyanc nyei ga'naaiv? 31, weic naaiv maiv gunv meih mbuo nyanc fai hopv fai zoux haaix nyungc, yietc zungv oix zuqc zoux weic bun mienh taaih Tin-Hungh. 32, maiv dungx zoux haaix nyungc bun Yiutai Mienh fai Janx fai Tin-Hungh nyei jiu-baang haih baamz zuiz. 33, oix zuqc hnangv yie nor, zoux haaix nyungc yie zoux weic bun mienh a'hneiv, zuangx mienh a'hneiv. Yie maiv douh yie ganh duqv longx. Yie zoux bun zuangx mienh duqv longx, weic bun ninh mbuo duqv njoux. 11 zaang nyei da'1 yiemc, meih mbuo oix zuqc zuotc yie nyei nyungc hnangv yie nor, hnangv yie zuotc Giduc nyei nyungc nor. Ih hnoi naaiv kang Ging-Sou yie duqv doqc nzengc yietc mbuoqc naaiv. Liuz yie oix gorngv mengh deix naaiv kang Ging-Sou nyei jauv se doqc jaax yie gorngv jiex daaih wuov nyei hoc dauh gorngv taux mienh cingv, dongh wuov maiv sienx nyei mienh cingv mbuo mingh nyanc hnaangx. Maiv sienx nyei mienh cingv sienx nyei mienh mingh nyanc hnaangx. Liuz meih hnangv hnamv doqc jiex daaih naaiv kang Ging-Sou oc. Yie hnamv daaih nor, se gorngv yie mbuox meih, meih haiz haih dorngc nyei, yie mbuox meih maiv gamh nziex, nyanc duqv nyei nor, meih nyei hnyouv naaic meih haiz hnangv nor, jangx jienv haiz haih dorngc nyei, mv baac wuov dauh gorx-youz mbuox meih mv dorngc. Hnangv nor, yiem naaiv kang Ging-Sou gorngv mengh mengh nyei mbuox mbuo oc. Ninh gorngv zoux haaix nyungc oix zuqc zoux weic bun mienh taaih Tin-Hungh, ceng Tin-Hungh. Zoux weic ganh dauh, maiv zeiz zoux weic mbuo ganh. Mbuo jangx jienv hnangv nor oc. Liuz naaiv Ging-Sou gorngv mbuox mbuo, maaih deix mbuo haih hnangv nor laaic, cuotv hei zaangc maaiz maaic nziex mienh janx fai mienh, ninh mbuo maaic nyei ga'naaiv, ninh mbuo sipv jiex mienv, aengx mbuo maiv horpc zuqc nyanc, fai mbuo cuotv hei naaic maaiz naaic butv ga'naaiv naaic mv hiuv duqv ninh mbuo dorh mingh ziec jiex mienv, Fai mbuo mv horpc zuqc maaiz nyanc? Baulo gorngv maiv mengh nyei oc, yiem naaiv 25 wuov yiemc. Yiem hei maaic nyei ga'naaiv yietc zungv sueih binc, wuov, yiem hei maaic nyei nyungc-nyungc orv sueih binc maaiz nyanc. Sueih binc maaiz nyanc, mv baac meih nyei hnyouv naaic mv dungx jangx duqv hnangv a'jang yie gorngv naaic nor. Nziex ninh mbuo ziec jiex miuc-mienv. Se gorngv meih haiz hnyouv hnangv nor nor, meih mv faanh nyanc aqv, mv faanh maaiz aqv. Ging-Sou gorngv mengh nyei oc. Ging-Sou gorngv mengh mengh nyei mbuox mbuo, maiv zeiz haaix dauh gorngv. Ninh gorngv, naaiv ninh gorngv mengh nyei mbuox mbuo hnangv, ninh mv zeiz beiv oc. Sueih binc maaiz nyanc, hnyouv yaac maiv dungx jangx zuqc gamh nziex dorngc ziouc naaic haaix nyungc. Se gorngv meih haiz dorh haaix gamh nziex dorngc, meih naaic nyungc naaic nyungc mv faanh maaiz aqv, gorx-youz aac, mv faanh maaiz mv faanh nyanc oc. Aeqv, ninh mv tengx mbuo hnangv nor nyanc liuz mv baac mbuo ganh haiz maaih guaax jienv mbuo nyei hnyouv haic. Nziex wuov joux waac, nziex ninh mbuo sipv jiex mienv, nziex ninh mbuo ziec jiex miuc-mienv, yie nyanc liuz haiz mv benx yiem, haiz mv yaauc, yietc deix bun yie nor mbuo mv dungx maaiz mv dungx nyanc aqv. Se gorngv meih haiz sueih binc maaiz sueih binc nyanc, nyanc mv jangx taux yietc deix haaix nyungc, gunv maaiz gunv nyanc, gorx-youz aac, mv gamh nziex oc. Liuz, Ging-Sou gorngv maiv zeiz yie gorngv oc. Naaiv Baulo gorngv mengh mengh nyei mbuox mbuo, yiem hei maaic nyei ga'naaiv sueih binc maaiz sueih binc nyanc. Se gorngv meih haiz jangx zuqc haih dorngc nor, mv dungx nyanc aqv hnangv nor. Aeqv, aengx yiem naaiv 26 wuov ninh gorngv, weic zuqc Ging-Sou gorngv, yiem wuov Ging-Sou gorngv ninh gorngv, yiem Singx Nzung Sou 24 zaang da'yietv yiemc wuov ninh gorngv, nyungc-nyungc yiem ndau-beih nyei ga'naaiv Tin-Hungh zeix daaih. 26 wuov ninh gorngv yiem ndau-beih nyei nyungc-nyungc ga'naaiv hieh zoih maanc muotc yietc zungv benx Ziouv nyei nzengc. Mbuo hiuv duqv gorngv naaic benx Ziouv nyei nzengc. Mbuo yiem hnyouv laengz zingh liuz Tin-Hungh cing-nzengc nyanc duqv. Mv baac mbuo haiz hnangv Baulo gorngv nor, haiz haaix jangx mv cing-nzengc, mienh ziex jiex miuc-mienv, mv nyanc aqv. Hnangv nor, da'yietv, mv maaih hnyouv jangx taux sueih binc nyanc, sueih binc maaiz. Da'nyeic, se gorngv haiz maaih hnyouv jangx taux gamh nziex ziex jiex miuc-mienv mv nyanc gauh longx oc. Hnangv nor, i nyungc hnangv nor, njaaux mbuo, Baulo njaaux mbuo hnangv nor. 27 ninh gorngv mengh mengh nyei dongh wuov dauh muoc ninh naaic nyei waac. Ih hnoi yie tov longc mv yiemc Ging-Sou dau meih. Naaiv yaac tov longc mv yiemc Ging-Sou porv mengh bun mbuo mienh muoz, mbuo haaix dauh bieqc hnyouv hnangv wuov dauh muoc nor, mbuo nduov muangx mv yiemc Ging-Sou oc. 27 naaiv ninh gorngv, se gorngv maaih dauh maiv sienx nyei mienh cingv meih mbuo mingh nyanc hnaangx. Cingv hnangv, ninh mv gorngv zoux cing-jaa fai zoux haaix nyungc, mv baac ninh gorngv cingv mingh caux ninh mbuo nyanc hnaangx. Nziex ninh mbuo mv sienx nyei mienh, nziex ninh mbuo sipv mienv, daaih dungz daaih jai sipv mienv hnangv nor, liuz mbuo nyei hnyouv jangx hnangv. Mbuo nyei hnyouv jangx nyei. Mv baac zoux cing-jaa nor, yie sienx gorngv maaih deix ninh mbuo sipv, maaih deix mv sipv. Mv baac nzengc nzengc nyei, mbuo nyei mienh nor, sipv liuz mienv naaic deix naaic zengc deix baav hnangv, jaangh la'haic, nqorngv la'haic, nyiuv la'haic, nyiuv nzutc baav mv maaih, weic zuqc mbuo zorqv dorh mingh nzengc. Weic diuc sipv liuz mienv nyei naaic deix nzutc baav ninh mbuo heqv saeqv saeqv daaih zoux cing-jaa nyei lai, cing-jaa nyei orv bun cing-jaa oc, bun dongh nduov diex maac zuih naaiv, mungh mienh zuih naaiv, domh nauz zuih naaiv, daa gux zuih naaiv, ong gux zuih naaiv, nzutc baav ninh mbuo zorqv naaic deix naaic, sipv mienv naaic deix naaic bun nzengc. Aeqv, ninh mbuo ga'lengc daix dauh yiem wuov ndiev kuv ndau, daix ninh mbuo zorqv daaih zouv, maaih nzutc baav naaic hnangv nor. Aeqv, maaih deix nor hnyangx-laangz mienh daix daaih bun nduov jauv ninh mbuo, ninh mbuo bungx zaeqv wuov oc. Maaih deix naaic ninh mbuo bungx zaeqv liuz aeqv, zuov ninh mbuo nyei dorn hlo deix nor ninh mbuo, nduov maaih mienh lorz nor ninh mbuo maaih dungz nor ninh mbuo uix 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 daaih japv bun, bungx bun mienh, bungx bun mienh. Aeqv, ganh norm deic-bung mv hiuv, mbuo nyei deic-bung, yie mbuo nyei deic-bung naaic hnangv nor. Liuz uix daaih bungx bun mienh nzauh heix njang hnoi mbuo zoux nor aeqv, mv gaux, mbuo ganh mbenc mv jiex, mbenc mv sung, bungx zaeqv bun mienh. Liuz njang hnoi dongh naaic deix mienh naaic, ninh mbuo aengx daix daaih jauv nzuonx, jauv nzuonx. Mv baac ninh mbuo jauv nzuonx naaic ninh mbuo sipv jiex mienv nyei, ninh mbuo sipv jiex mienv, zieqc jiex mienv nyei. Mv baac meih nyei hnyouv naaic, meih mingh naaic, Yie gorngv mbuox meih, Baulo hnangv nor gorngv mbuox mbuo, yiem hnyouv mv dungx jangx taux nor, mv haiz jangx taux mv maaih haaix nyungc guaix mbuo, nyanc liuz mv haih benx, haiz mv benx haaix nyungc nor, mbuo gunv nyanc aqv. Liuz nyanc liuz haiz benx haaix nyungc nyei nor, mbuo mv nyanc gauh longx. Naaiv Ging-Sou gorngv mengh mengh nyei. Maaih mienh cingv meih mingh, meih mbuo mingh nyanc hnaangx 27 naaiv yiemc naaiv, meih mbuo yaac maaih hnyouv mingh nor, gunv nyanc. Ninh mbenc nyei nyanc hopv, hnyouv yaac maiv dungx jangx zuqc gamh nziex haaix nyungc, gamh nziex dorngc ziouc naaic haaix nyungc. Mbuo haiz maaih hnyouv gamh nziex dorngc nor, mbuo naaic ninh mbuo nor, mv nyanc gauh longx. Naaic gaax ninh mbuo, naaiv meih sipv jiex mienv nyei haah? Naaiv mbuo mv nyanc aqv. Mbuo duqv naaic mi'aqv. Hnangv se gorngv ninh gorngv mv sipv nor, meih haiz hnyouv kuh yiem nyei haah? Kuh yiem, meih nyanc duqv nyei. Ninh gorngv sipv jiex nyei nor, meih haiz hnyouv benx yiem nyei haah? Mv benx yiem, mbuo ziouc mv nyanc aqv. Hnangv nor. Aeqv, naaiv yie dau mbuo hnangv nor, mienh cingv mbuo mingh, mbuo maaih hnyouv mingh nyei. Mbuo maaih hnyouv mingh. Ninh mbuo maaih hnyouv cingv, mbuo maaih hnyouv mingh. Ninh mbuo cingv taux mbuo, mbuo mingh, mingh taux wuov, mbuo nyanc, mbuo yaac mv jangx zuqc, mv jangx, mbuo yaac mv dungx yiem hnyouv jangx taux hnangv nor. Se gorngv mbuo yiem hnyouv jangx taux mbuo naaic ninh mbuo nor, mbuo dorngc aqv. Mbuo haiz hnyouv dorngc, mv zeiz mbuo dorngc, mbuo haiz mbuo nyei hnyouv dorngc, nyanc liuz ga'nziex dorngc. Liuz mbuo mv nyanc gauh longx. Yie gorngv mbuox mbuo, mienh muoz, mbuo mv nyanc gauh longx. Se gorngv mbuo nyanc mbuo ziouc haiz hnyouv kuh yiem nyei haah? Mv kuh yiem yietc deix, weic zuqc mbuo hiuv, mbuo haiz ninh mbuo nyei ga'naaiv naaic haih dorngc bun mbuo, haih dorngc bun mbuo nyei sienx fim, weic mbuo nyei sienx fim mbuo haiz haih dorngc mbuo nyei, mbuo nyei hnyouv jangx jienv mv benx yiem. Hnangv nor mbuo mv nyanc gauh longx. Nyeic daaih, ninh mbuo cingv mbuo mingh nyanc ganh nyungc hnaangx naaic, mbuo sueih binc mingh sueih binc caux ninh mbuo nyanc. Mv baac cing-jaa yinh fai ganh, mbuo oix mingh yaac mingh, ganh nyungc hnaangx naaic mbuo mingh yaac mingh, mv mingh yaac duqv nyei. Mv baac cing-jaa yinh naaic ciev cien mbuo nyei muoz-doic, ciev cien mbuo i muoz fai cien mbuo nyei gorx-youz doic, mbuo nyei doz mbuo, wuov bung mienh fai dongh mbuo wuov biauv mienh bun cuotv daaih nor, ninh mbuo mv, wuov, haiz meih mv mingh naaic za'gengh haiz, ninh mbuo za'gengh haiz faix hnyouv haic. Meih mingh nor meih haiz maaih hnyouv jangx jienv dongh a'jang yie gorngv naaiv oc. A'jang Baulo gorngv naaiv, haiz nyanc ziouc haih naaic haaix nyungc naaic, maaih norm hnyouv jangx jienv nyei nor, meih mingh nor meih gorngv zaqc mbuox ninh mbuo oc. Gorx-youz doic aac, yie gorngv joux daaih, meih mbuo haih simv duqv ndutv nor simv oc. Meih zorqv yiem ninh cingv meih nyei ziangh hoc, meih gorngv ziangx aqv. Yie hnamv haic meih mbuo muoz-doic. Meih mbuo hnamv haic yie mbuo muoz-doic. Meih cingv yie mingh caux meih nyanc hnaangx zoux cing-jaa. Yie oix mingh gau, mv baac yie nyei hnyouv naaic, yie haiz jangx jienv mbuo sipv mienv nyei ga'naaiv haiz mv oix nyanc. Gorngv zaqc mbuox ninh gauh longx jiex. Gorngv zaqc mbuox ninh, liuz ninh hnangv nor dau meih. Ninh gorngv, maiv gamh nziex, nyanc duqv nyei lorqc. Meih haiz meih nyei hnyouv naaic daaih haiz kuh yiem nyei nor meih nyanc duqv aqv. Se gorngv meih nyei hnyouv mv kuh yiem, meih mingh taux wuov, ninh cingv meih mingh taux wuov, meih gorngv mbuox ninh, se gorngv meih ganh mbenc duqv lengh nyei, yie nyanc. Se gorngv mbenc mv duqv nor yie mingh taux wuov ziauc hopv wuom fai caux meih duqv longx haic aqv. Yie hnamv haic meih, mv baac yie nyei hnyouv naaic hnangv nor jangx jienv yie haiz mv haih nyanc, weic zuqc yie sienx Yesu. Ging-Sou mbuox yie maiv dungx nyanc ziex miuc-mienv nyei ga'naaiv. Liuz meih mbuo ziex jiex miuc-mienv, yie mv nyanc. Yie mv zeiz nqemh meih mbuo nyei hnangv haaix nor mv nyanc, weic yie sienx Yesu Giduc, weic yie sienx Tin-Hungh. Yie buatc Ging-Sou njaaux yie, heuc yie mv dungx nyanc. Liuz yie nyanc nor, oix zuqc maiv dungx maaih hnyouv guaax taux, hnamv taux meih mbuo sipv jiex mienv nyei ga'naaiv. Yie mv jangx taux, mv haiz gamh nziex nor yie nyanc duqv nyei, mv baac yie haiz ninh ganh hnangv nor gamh nziex nyei, haiz mv oix nyanc. Hnangv nor meih mv dungx faix hnyouv yie. Gorngv zaqc mbuox ninh mbuo. Gorngv zaqc mbuox ninh mbuo, ninh mbuo haih liuc leiz bun meih. Se gorngv ninh mbuo mv liuc leiz, meih yaac mbuox ninh mbuo mv dungx guaix meih mv nyanc ninh mbuo nyei ga'naaiv. Hnangv nor, yie nyei sienx yie hnangv nor sienx, yie nyei hnamv yie hnangv nor hnamv. Mv baac gorx-youz doic yie maaih muoz-doic camv nyei, ninh mbuo mv gaengh, ninh mbuo dorn sieqv mv gaengh dorng jaa. Mv baac yie sienx gorngv Baulo njaaux yie nyei waac naaiv, yie mv naaic haaix dauh, yie mv gamh nziex, yie bungx hnyouv duqv, yie nyanc duqv. Se gorngv yie mv bungx hnyouv naaic yie mv nyanc. Yie gorngv hnangv yie gorngv nor, mbuonx mbuo mengh baeqc nyei. Hnangv nor oc. Hnangv nor mbuo bieqc hnyouv nyei, yie gorngv ndongc naaiv camv hnamv daaih mbuo bieqc hnyouv aqv oc. Liuz, jiex mingh 28 wuov yiemc wuov ninh gorngv, mv baac se gorngv maaih dauh mbuox meih, naaiv deix nyanc hopv se ziec jiex miuc-fangx nyei ga'naaiv nyei, meih maiv dungx nyanc aqv. Hnangv nor nor meih mv dungx nyanc aqv. Mv gunv sienx fai maiv sienx nyei mienh, ninh zueiz meih nyei ga'hlen, ninh gorngv, meih sienx Yesu niaa, weic haaix diuc meih yaac nyanc mv deix ga'naaiv naaiv ninh mbuo ziec jiex miuc-mienv, sipv jiex mienv nyei? Ninh mbuox meih nor, yie hnamv daaih meih mv dungx nyanc aqv. Nyanc nor ninh gorngv, aav, naaic sienx Yesu mienh mv baac ninh mbuo daaih maiv luonx naaic deix jauv. Aeqv, se gorngv dongh sienx nyei mienh nor, meih nyanc nor ninh gorngv, aav, naaic dauh lov naaic, sienx Yesu Ging-Sou gorngv mbuox mbuo mv dungx nyanc naaic deix ga'naaiv niaa, zoux haaix nyungc ninh nyanc? Hnangv nor nor, maiv zeiz hoic zuqc meih. Ging-Sou Baulo gorngv mengh mengh nyei, hoic zuqc dongh wuov caux meih yiem wuov, meih nyanc bun ninh mangc wuov dauh mienh wuov, hoic zuqc ninh nyei sienx fim. Naaiv ninh gorngv mengh nyei oc. Ziqc nduov, meih maiv dungx nyanc aqv, weic tengx mbuox meih wuov dauh mienh maiv zuqc yiem hnyouv gamh nziex ninh yaac dorngc ni. Naaiv ninh gorngv mengh nyei oc. Weic zuqc maiv dungx gauh jienv jiex se dongh mbuo sienx nyei mienh. Ninh mbuo coqv hoqc sienx daaih liuz aeqv, ninh mbuo haiz gorngv, o, naaiv deix ga'naaiv naaic ziec jiex miuc-mienv nyei, dauh lov caux naaiv nyanc. Meih aac naaic ziec jiex miuc-mienv nyei, mv dungx nyanc aqv. Hnangv nor naaiv mbuo cin-maanc mbuo mv nyanc aqv, nyanc nor, bun ninh bieqc hnyouv dorngc, liuz mbuo mv nyanc gauh longx. Gorngv, o, zeiz nyei, mv nyanc aqv. Njang hnoi maaih norm ziangh hoc mbuo kuaaiv yiemc Ging-Sou porv mengh mbuox ninh, ninh bieqc hnyouv liuz wuov norm ziangh hoc, meih caux jienv ninh mingh, ninh caux jienv meih yiem nyanc, ninh mv naaic meih, meih mv naaic ninh, mv maaih haaix nyungc dorngc. Weic zuqc Tin-Hungh, mbuo longc Tin-Hungh nyei cing-nzengc nyei mbuox, longc Yesu, dengv Yesu Giduc nyei mbuox, bun naaic deix ga'naaiv cing-nzengc daaih, mbuo nyanc duqv. Mv baac mbuo mv bieqc hnyouv nor, mbuo nyanc nor mbuo haiz faix hnyouv nor, hoic mbuo ganh nyei sienx fim oc. Hnangv nor, 29, naaiv yie maiv zeiz gorngv meih ganh yiem hnyouv gamh nziex dorngc, se wuov dauh mienh, wuov laanh mienh gamh nziex dorngc. Dongh naaic hnangv, dongh naaiv taux naaiv oc. Nyanc nor, ninh dorngc mi'aqv, fungc bun yie maiv haih sueih binc nyanc. Naaiv mbuo mv nduov Ging-Sou gorngv, Baulo gorngv, wuov nyanc nor, naaiv yie liemh mv deix ga'naaiv, yie yangh naaiv jiex mv deix ga'naaiv naaiv nyanc nor haih dorngc nor, yie yangh naaiv jiex yie zungv nyanc. Hnangv nor Ging-Sou gorngv, Baulo duqv gorngv yiem naaiv 30 yiemc, se gorngv yie laengz zingh liuz Tin-Hungh cingx nyanc, mienh weic haaix diuc daanh yie? Daanh yie weic laengz zingh liuz Tin-Hungh nyei ga'naaiv? Baulo hnangv nor gorngv oc. Gorngv se gorngv meih nyanc nor, mienh gorngv nor meih hnangv nor, meih mv dungx hnamv taux hnangv nor oc. Baulo gorngv naaiv ninh gorngv, ninh naaic taux gorngv heuc meih mv dungx hnangv nor hnamv. Naaiv nyanc se maiv zeiz weic meih, weic wuov dauh mienh. Naaiv, meih mv duqv jangx kungx hnamv taux meih ganh. Gorngv, aav, naaiv yie laengz zingh liuz Tin-Hungh cing-nzengc niaa, mv dauh mienh cingx naaiv hnangv nor gorngv yie. Meih mv dungx weic naaic. Meih weic ninh, meih maiv dungx weic meih laengz zingh nyei waac liuz meih haiz cing-nzengc mi'aqv. Zeiz nyei, meih laengz zingh liuz Tin-Hungh cing-nzengc mi'aqv. Mv baac wuov laanh mienh, dongh wuov laanh mienh ninh buatc maiv horpc fai buatc maiv tengx ninh nyanc nor, zoux bun ninh nyei sienx fim mau njiec, mbuo mv nyanc aqv. Hnangv nor. Aengx jiex mingh 33 wuov, 31 wuov, maiv maaih haaix nyungc meih mbuo nyanc fai hopv fai zoux haaix nyungc, yietc zungv oix zuqc zoux weic bun mienh taaih Tin-Hungh. Mbuo nyanc fai hopv, nyungc-nyungc nyanc duqv, nyungc-nyungc zoux duqv, mv baac oix zuqc zoux daaih weic bun mienh taaih Tin-Hungh. Zoux daaih weic bun mienh taaih Tin-Hungh. Se gorngv yie nyanc zieqc jiex miuc-mienv nyei ga'naaiv, mv dauh mienh muoz gorngv, meih naaic, meih sienx Yesu mienh, meih zungv nyanc ziqc hmien mienv nyei ga'naaiv bun wuov dauh mienh maiv taaih Tin-Hungh. Liuz aeqv, ndo wuov, maaih yietc nyungc, se gorngv mbuo zoux nyei ziex nyungc ga'naaiv maaih camv nyungc nyei mv baac mbuo gorngv taux nyanc nyei ga'naaiv, hopv diuv hopv mbie, maaih mienh daanh Tin-Hungh nyei aqv. Dongh wuov mv hopv wuov deix daanh Tin-Hungh. Mv sienx nyei mienh daanh Tin-Hungh. Naaiv ninh gorngv, yie aengx gorngv mingh taux naaic mingh, weic zuqc ninh gorngv, 32 yiemc, maiv dungx zoux haaix nyungc, mv zeiz 31 yiemc, weic naaiv maiv gunv meih mbuo nyanc fai hopv fai zoux haaix nyungc, yietc zungv oix zuqc zoux weic bun mienh taaih Tin-Hungh. Ni, se gorngv meih hopv diuv, meih hopv mbie, mienh gorngv, Ov, naaic ninh mbuo sienx Yesu mienh naaic gorngv hopv diuv hopv mbie, bun mienh taaih Tin-Hungh nyei aqv. Mv taaih. Dongh wuov mv hopv wuov deix mv taaih Tin-Hungh. Hnangv nor mbuo oix zuqc zoux nyungc-nyungc, oix zuqc zoux, Baulo gorngv, hnangv Baulo gorngv nor, nyungc-nyungc oix zuqc zoux weic bun mienh taaih Tin-Hungh, weic zuqc mbuo nyei Tin-Hungh Zaangc Diex hlo jiex maanc muotc nyei Ziouv, cing-nzengc jiex nyei Ziouv Tin-Hungh, cing-nzengc jiex nyei Zaangc Diex. Mbuo oix zuqc zoux nyungc-nyungc weic bun mienh taaih mbuo nyei Zaangc Diex. Maiv dungx zoux haaix nyungc weic bun mienh taaih, daanh mbuo nyei Zaangc Diex nyei mbuox, daanh mbuo nyei Tin-Hungh, Yesu nyei mbuox. Hnangv nor, laengz zingh Tin-Hungh, ih hnoi meih mbuo caux jienv yie mangc mv yiemc Ging-Sou hnamv daaih, meih mbuo haih duqv bieqc hnyouv yietc nyungc jauv yiem naaiv oc. Liuz haih gorngv mv bieqc hnyouv, tov mbuo fiev jienv nzaangc an jienv yiem norm video ga'ndiev. Liuz njang hnoi yie aengx lorz ganh dauh tengx porv mengh naaiv yiemc Ging-Sou, fai yie haih yie buatc dongh mbuo naaic nyei waac hnangv nor, bun yie haih bieqc, ndo wuov haih tengx mbuo duqv, yie haih tengx duqv nor yie tengx mbuo oc. Laengz zingh Tin-Hungh, tov Tin-Hungh ceix fuqv mbuo dauh dauh yietc zungv, bun meih mbuo hoqc Ziouv nyei waac haih bieqc hnyouv oc. Tov laengz zingh oc.